Cara tepat menerapkan etika batuk. Upaya mencegah penyebaran penyakit yang paling umum diketahui adalah dengan menutup mulut dan hidung dengan tangan saat bersin dan batuk. Menghalangi droplet tersebar luas dengan cara menutup mulut dan hidung memang tepat. Namun, menggunakan telapak tangan pun kamu juga bisa menyebarkan patogen lewat sentuhan. Maka dari itu, ada beberapa cara yang harus kita ikuti. Yang pertama, menutup hidung dan mulut dengan tisu. Nah, setelah itu langsung buang tisu ke tempat sampah ya sebelum disentuh atau bahkan digunakan oleh orang lain. Yang kedua, menjaga jarak dengan orang lain. Etika batuk seperti ini dilakukan untuk memastikan tidak ada cipratan droplet yang mengenai tubuh atau wajah orang lain. Ketiga, mencuci tangan menggunakan sabun. Dalam etika batuk, membersihkan tangan dengan sabun dan air mengalir lebih efektif loh daripada menggunakan cairan antiseptik. Keempat, menggunakan masker saat sakit. Dengan catatan, hindari menggunakan masker yang sudah kotor atau lembab ya, karena justru dapat menjadi lingkungan kondusif untuk kuman berkembang biak. Keep giving me hope for a better day. Keep giving me love to find a way through this messy life I made for myself. Heaven knows I need a little hope for a better day. A little love to find a way through this messy life I made for myself. Heaven knows I need a little hope for a better day. Nah, ini dia hasil posternya yang nantinya akan aku share di sosial media. Kegiatan selanjutnya, aku mendampingi adik-adik desa Cipete untuk mengerjakan tugas-tugas sekolah mereka. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat.